Региональный общественный фонд имени первого президента, Героя России Ахмат-Хаджи Кадырова, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, тахана доккху сагӀа ду, гӀали тӀехь бехаш болу бахархойш, миска Ӏаш нахана дӀакхочур долуш ду. Вайна ма хаара, шайн баттахь алапа кӀезиг долчу нахана чӀогӀа доккха накъосталла хуьлу кхунах, шайн батте бовлах, оцу продуктах йиш йолуш хуьлу кху нах. Фондо больнице ваха везачунна сагӀана ахча луш, чувоьллина хӀусамехчунна гӀо-накъосталла деш, фонд хӀора дийнахь аьлча санна сагӀанаш дохуш ю, вай бахархойн цӀарах, вай массеран цӀарах, вай президент фонда йолу Аймани Висиевнан, вай паччахь Рамзан-Хьаьжин баркалла, Дела реза хуьлда алар дара, царна нехан гӀош тхо дог, Дала диканца бекхам бойла, Дела реза хуьлда царна, Дала шен дуьхьа дойла царна мел йолуш. Халонаш хийла Залайра. АллахӀ Дела, Дала къобал сагӀа дойла Аймани Висиевна, Рамзан-Хьаьжа. Дала шайн даго ма бохху, везан Дела, боккхун Дела. Дала аьтто бойла шу. Аша деш дерг доккха хӀума ду массарна. Дала сагӀа дойла цу Рамзанна, Айманина, везан Дела. Дала къобал дойла церан. Дала къобал сагӀа дойла, везан Дела, воккха Дела. Ахьмад-Хьаьжин тӀера а, Аймани а Дала сагӀа дойла. Дала Ӏалаш дойла шун, везан Дела, воккхун Дела. Дала къобал сагӀа йойла Ӏалаш хьаеннарг. Валлахь, цара даим тхуна хӀара гӀо ма до, Дела реза хуьлда шуна, везан Дела. Дала Ӏалаш дойла шу массо а вочу. Дойла, лаара тхуна хьо гойла, хьомсар чу лаьтта ког биллуш, дуьненахь са мукъа дуьйлуш, нийсо ахь гайтира майра, халонаш хийла.